10. Hola. ¿Qué parte del cuerpo es afectada por una dermatitis? Bien. ¿Cuál era el idioma original del pueblo judío? Hebreo. ¿Qué tipo de oso tiene una especial predilección por los brotes de piel? No puedes esperar que me resista a jugar con todo esto. Oye, tienes tus cosas al lado de los adornos navideños. Con todo eso puedes construir lo que quieras.